Picciciotta di Ciccilotti, in u Atincu, à mezu di a Rocca è l'Alta Rocca, una canza di memoria, une chanson avec ce titre à double sens. Una canza di memoria, ce lieu où, sur a Rocca d'Iziò, à la frontière entre la Rocca et l'Alta Rocca, dans notre micro-région, il y a eu ces faits héroïques de résistance pendant la Seconde Guerre mondiale, en 43, avec le premier parachutage qui a été reçu sur ce lieu. Et cette chanson tire son sujet de ce moment historique-là. Mais avec le recul, avec plus de 70 ans maintenant de recul, on sait aussi que cette histoire a été tordue à dessein, elle a été en partie romancée, elle a été en partie, on va dire, réarrangée. Et donc, una canza di memoria, on peut faire une halte pour la mémoire, mais on peut aussi détourner la mémoire. Et cette chanson essaye de remettre les gens face au recueil de la mémoire et éviter les récupérations de mémoire. Una canza di memoria. Qual sarà l'omu fattu chì ci pudarà